ដោយសារសំណាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភិក្ខុលើបញ្ហាចំនួន2ជាមុនសិនហើយបងនេះលោកអែមហើយនឹងរៀបការពិធីសន្និបាតមានអវត្តមានភិក្ខុនៅបុគ្គលដែលខ្ញុំព្រះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមក្នុងកិច្ចសន្និបាតសន្និការថ្ងៃនេះសូមគ្រប់លោកវិធានសម្រាប់សវនកម្មថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សង្ឃឹមថាគ្រប់ភិក្ខុទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាល 2 ខែដល់មានជ័យហើយដោយលោកស្នើសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កលាមជីរួចហើយសាក់សីដែលនឹងត្រូវមកដល់សក្ខីកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺមានរហស្សនាម ថ្ងៃនេះដែរមានសាក់សីបំរុងមួយរូបដែលមានរហស្សនាម2TCW1042សាក់សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពឯកគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានជាប់ទំនាក់ទំនងញាតិរហិតឬយោញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដែលមិនដឹងរដ្ឋវិញ្ញាណមួយដែលត្រូវទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសូមអរគុណលោកធៀន បាទអរគុណហើយជាដំបូងនេះអង្គញឹមសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គញឹមរះបានទទួលលិខិតសំលះបងសិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សន្និបាតការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី 15 ខែធ្នូឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាព ខ្លួន សូមលះបងសិទ្ធចូលរួមនឹងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សន្និការនៅថ្ងៃទី15ខែធ្នូឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងនៅគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី 15 ខែធ្នូឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំហើយ បើអង្គុយយូរកាន់តែឈឺខ្លាំងនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់មួយថ្នាក់ក្រោមសាលសកម្មភាពនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានដើម្បី5នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយថ្នាក់ក្រោមសាលសកម្មភាពនេះតាមរយៈឧបករណ
ันกิจจำนาการสำนักการปีจงไงนงจะปีในกิจจำนาการสำนักการตรับไงนี่ไปให้เชียร์ดบงนี่บนหนึ่งสดับตะไคกรรมสะใส่พิธีที่ไปอยู่บนบนเรยจัดสมุยองค์ยมเรียมีบ่มนองสดับสารนาตัวมอดบอกพิกี้แต่เต้าแต่นังปัญหาจำนวนปีที่มวยคือสำนักสมรภะปริญญาสมรก็หาสะใส่บรรทัยจำนวนปีรูปหนึ่งหลักเพียบในการปือสำนักการบังฮันไอกระซาคนลึกระบบกีเปียปอนหนึ่งตัวในตีระบบจุนจับเจ้าไอกระซาอีบุญร้อยห้าสิบปีหนึ่งปัญหาที่ปีสำนักระบบธรรมดีนมกนำนางดาวมันดังรอดปะวินิสมอยตัวเยาไอกระซามุ้ยอันดับลองตามปิเทียนไปสัมเปิลบุญในปิเทียนเตยขนงไอกระซาอีปีร้อยไปสับน้ำสลับปีพิกีจังออสระบันจุนดำนางตามในยาอีเมลระบบมนตรีฉบับจงคู่กาปีทางไงมันเสริมมิ้งดำไปเตรียมคลุ้นเพื่อสานาตัวมอดตอบจนดังสำนาตั้งปีนี้ในทางไงนี่ตลอดนี้อังยมเรียหนึ่งสดับสารนาตัวมอดเลยปัญหาที่มวยจิมบุญสันกลับไปทางไงที่ดับใบขายธนูชนะปีบอลดับผมมวยสะปริญญาบันดาสำนามวยสมอยอังยมเรียก็หาสะใจจิมรุนปีรูปบันไทม์ตีดเปียปอนดังอังเฮดสดายปีตัวเดือดตีดประชุมจอดเจ้าอันนั้นลองตามไปเทียนไปสัมเปิลใบ
nâng bài thẩm bờ buôn đầy bởi thiên tây khăn nông. Giá phía nhá bán á áng thả, đời xa, xã xây dùm nuôn bẹ cần ná, nây dùm nuôn xã xây dở đọc rúp, đại khuôn bán xa nào sống, mân trợ bán có hai gói mộc đo từ khay cắm, lơ bởi thiên là bót, xã mạng ká xã đây bí tu để tí được bỏ chuẩn chập chào. Bởi giá bình tiết, giá phía nhá bán cót xong qua thả, xã xây, nâng đau mà đang rớt bà bình đi mùi dùm nuôn, có trợ bán ong dùm đe. Sở là tập bố xâm rạch đội tránh phi bình chi xã xây đang mà đang rọt bà bình đi nâng nẹ chùm niên đời xa mù là hết sốc hợp hiệp rưu mù là hết ập xin xin tiết. Giá bình nhá có bàn bình chạy tha luôn bùm biên bầm nong bằng hai ai cả xa còn lưu nơi khăn ông xã mạng ca này ca đạo bằng hai ai cả xa còn lưu xa đây bì tù nửa tì đô bà chụp chập chọt nửa tì. Hết được chân này hỏi bàn chìa chùm nô mộc vinh xã bình nhá bàn xa xông mọi ông dùm rè ôi một đo sạc khay cắm không thân lại chia sạc giấy đài tùm nông chỉ mình chấm nai pi về liên lướt pi một ngày tầm rập này sạc nà cá tầm rập sạc giấy niệm mùi lời hay đâm bay ôi ong nhầm ra nâng ai chạy dồn ban căn để chấp ba ong nhầm ra xong một cô bị từ cá chun từ sạc về nhá đâm bay bệnh chết pi mùi hết này sầm nà sầm bạc luôn này bán chấp bạc luôn rùm tiếng là tập hiệp này cả đạo bằng hai ai cả sa còn lướt sau đây bị tuôn để ti đâu bao chun chụp chọt phòng xong mình chơi. Thank you, Mr. President. In depth in our closing argument, so we can be more clear. ជាកលការឥឡូវថាឲ្យទៅភាគីដទៃទៀតខ្ញុំនេះអាចច្បាស់ខ្លួនឯងឥឡូវសូមតង់ប្រេញ្ញាអន្តរជាតិបច្ចៈទី1យើងបញ្ហាអញ្ចេះយើងស្ដាប់ភាគីនេះក្នុងបំណងរៀបចំនៅកាលវិភាកសម្មនការសម្រាប់ដើមឆ្នាំដើមខែមករាពី2017ដើម្បីឲ្យយើងថាចិត្តតែយើងទៅរៀបចំកាលវិភាកសម្មនការយ៉ាងដូចម្ដេចប្រសិនបើភាគីមិនមានបំណងឬក៏គ្មានឯកសារដាក់បង្ហាញ Thank you.
I apologize for not being clear. Your Honor, if any of the other parties plan to present documents, we would respond. However, if no other parties plan to present documents, and we would prefer not to have the hearing, unless Your Honor requests us to do so, then we will. But we think we will cover the exact same material in our closing brief and final arguments, so we do not think it is necessary. Yes, Mr. President, we agree that that's all right with you, that the Kyusampan defense team answers first because of two witnesses mainly related to Kyusampan's position and that analogy, and with my reaction after the Kyusampan's reaction, that's all right. Mr. President, we agree that that's all right with you, that the Kyusampan's defense team answers first because of two Merci, Monsieur le Président. Bonjour à tous. Nous avons, du côté de l'équipe de Kyusampan, effectivement un certain nombre d'observations en réponse à la requête de l'accusation. Et je pense que nous ne surprendrons personne en disant que nous nous opposons vivement à cette requête de dernière minute. Et quand je dis nous ne surprendrons personne, je devrais même ajouter que nous devons encore moins surprendre la Chambre, étant donné les décisions qu'elle a rendues récemment dans le cadre des 87.4. Et je m'explique. Comme vous l'avez souligné, Monsieur le Président, au début de votre propos, la requête de l'accusation intervient le 13 décembre 2016, à quelques jours de la fin de la clôture de ce procès. Je faisais référence à vos récentes décisions, mais je devrais plutôt faire référence à un mémo E-421 du 28 août 2016, qui était un mémo de principe dans lequel vous avez indiqué dans quelles conditions les 87.4 des partis devaient intervenir à compter de cette date. Et là, je pense que pour que l'on comprenne bien la position de l'équipe de Kyusampan, je pense qu'on est obligé de revenir sur ce que vous avez dit. Donc le mémo est le E-421-4. Et je rappelle la règle de principe que vous avez rappelée, paragraphe 15 de ce mémo. Je vous cite. La Chambre considère que les partis, y compris les co-procureurs, ont eu amplement l'occasion de faire des demandes en vue d'obtenir des éléments de preuve pendant les 3 ans qu'a duré l'instruction, puis pendant le premier procès dans le cadre du dossier numéro 2 qui s'est déroulé de 2011 à 2014, et enfin pendant le procès actuel ouvert depuis octobre 2014. Ça, c'était la règle de dire. Il y a un moment, et c'était en août 2016, où les éléments nouveaux, ça va bien, mais on est quand même dans un procès depuis un certain nombre de mois et d'années. Vous avez continué, et là je cite le paragraphe 17 de votre mémo, cela étant, si de nouveaux éléments de preuve provenant des dossiers 03 et 04 devaient se révéler à un stade du procès où il serait impossible d'en débattre devant la Chambre, les co-procureurs pourront encore, s'ils venaient à estimer que ces éléments auraient dû avoir une incidence décisive sur le verdict de la Chambre, demander à ce qu'ils soient pris en compte
au stade de l'appel. Centre de citation sur paragraphe 17. Et vous indiquez, et ça c'est l'élément sur lequel je veux quand même appuyer mon argumentation de ce matin, au paragraphe 19 de ce même mémo. Par conséquent, à titre de dérogation à la forclusion s'appliquant à partir du 1er septembre 2016, la Chambre examinera les demandes des coprocureurs, des co-avocats principaux visant à faire déclarer recevables de nouveaux éléments de preuve ayant pour objet de réfuter de nouveaux éléments proposés par les accusés et déclarés recevables par la Chambre au-delà de cette date limite. Et au paragraphe 21, vous avez conclu, compte tenu de tout ce qui précède, la Chambre considère que les dates d'expiration des délais suspensionnés constituent un juste équilibre entre les droits des parties et la nécessité d'achever le deuxième procès dans un délai raisonnable. Un juste équilibre. Il n'y a pas de souci, c'est vrai que lorsque mon tempérament s'échauffe, j'ai tendance à parler un peu vite. Je rappelle à l'intention des interprètes que nous avions indiqué que nous allions utiliser ce mémo E421/4 en même temps que moi, et je vais reciter vos conclusions du paragraphe 21. Compte tenu de tout ce qui précède, la Chambre considère que les dates d'expiration des délais suspensionnés constituent un juste équilibre entre les droits des parties et la nécessité d'achever le deuxième procès dans un délai raisonnable. Fin de citation de votre mémo. Je rappelle que dans ce mémo, la Chambre avait indiqué que l'accusation avait jusqu'au 1er septembre 2016 pour indiquer les éléments, les déclarations écrites que il souhaitait faire admettre en preuve et en même temps les témoins qu'il voulait faire entendre devant la Chambre et à ce moment-là, à ce même délai, il devait demander la comparution de ces témoins. J'ai tenu à commencer par cette décision de la Chambre parce que quand même, dans ce mémo, vous avez rappelé qu'il y a un moment où on ne peut pas toujours continuer à faire l'instruction d'un procès en cours de procès. La demande des coprocureurs est plus que tardive et en plus, elle est fondée sur des arguments qui sont mal fondés. Je le dis assez facilement parce que la date du 1er septembre avait été fixée avant même que la Chambre ne donne la liste des témoins éventuels qu'elle voulait faire déposer sur le rôle des accusés. Je rappelle que la liste des 10 témoins que la Chambre avait retenue sur le rôle des accusés a été fournie le 14 septembre 2016. Ce qui veut dire que si les coprocureurs avaient voulu faire venir les deux témoins qu'ils demandent aujourd'hui à cette époque-là, vous avez largement le temps, compte tenu du mémo donnant le délai impératif au 1er septembre, de le faire à la date du 1er septembre. Ils ne l'ont pas fait. Autre argument qui est faux dans l'argumentation de l'accusation, c'est de dire oui, il y a un certain nombre de gens qui ne peuvent pas venir déposer, ça c'est vrai, sauf que ce qu'ils oublient de mentionner, c'est que sur les 10 témoins que vous avez retenus sur le rôle des accusés, il y en a 8 qui ont été demandés par l'accusation. 8, alors on ne vient pas dire qu'on ne les entend pas et qu'on ne fait pas venir les gens qu'ils ont envie de faire venir. Sur les 10 personnes
qui avait été sur les 8 personnes pardon qui avaient été proposées par l'accusation, il y en a deux seulement qui n'ont pas témoigné. TCW 871 et la partie civile Sarsarine pour les raisons que nous connaissons. Et sur TCW 871, je rappelle que la chambre avait décidé de remplacer TCW 871 par TCW 823 qui a déjà déposé, cette semaine. Donc, le remplacement, il a déjà été opéré. Je rappelle également qu'au surplus, la Chambre a également entendu une partie civile demandée dans le cadre du 87-4 par le coprocureur. Il s'agit de deux TCP 1063. Là encore, demande de l'accusation, accueillie. Et je rappelle également qu'il y a eu également un témoin supplémentaire qui était appelé essentiellement sur les purges, mais qui a également déposé sur le rôle des accusés. L'accusation nous dit, oui, on veut deux témoins supplémentaires, parce que c'est comme ça qu'il faut le voir, il ne s'agit pas de témoins de remplacement, ce qu'on demande, des témoins supplémentaires auxquels l'accusation n'aurait pas pensé avant le 1er septembre. Et aujourd'hui, on demande à Katimini, en dernière minute, de combler les lacunes de l'accusation dans le cadre de la préparation de son procès. Je rappelle que dans un mémo, un autre mémo de votre part, E408-6-2 du 3 novembre 2016, vous avez refusé à l'équipe de Chantampi le rappel de M. Poncho et de M. Eder au motif que, lorsque nous avons demandé qu'il remplace la déposition de M. Vickery qui n'a pas souhaité venir déposer devant la Chambre, vous avez indiqué que les dépositions n'étaient pas similaires à celles de Vickery. Vous avez rejeté notre demande. Je note que sur les deux témoins dont l'accusation demande aujourd'hui la comparution, il n'y a que de brefs passages sur M. Kyusampan. Et quand tout est à cause, sur le reste en périphérie, il y a de nombreux thèmes qui sont mentionnés, qui n'ont rien à voir avec le rôle des accusés. Et là, je rappelle quand même l'observation qu'avait pu faire mon confrère Copé à de nombreuses reprises dans le cadre du segment des accusés, où parfois on se demandait un peu pourquoi ces témoins avaient été appelés sur ce segment-là en particulier, parce que, et c'est souvent ce qu'on peut voir des interrogatoires de l'accusation à ce moment-là, ça avait souvent trait à des éléments qui étaient différents. Donc, il ne faudrait pas non plus que ce soit un moyen d'amener encore de la preuve supplémentaire de façon tardive, de façon à rallonger encore ce procès en violation des droits de M. Kyusampan. Et pourquoi j'insiste sur cette question de dire que ce qu'on vous demande, en fait, ce n'est pas des remplacements, mais des témoins supplémentaires de dernière minute. Parce que, quand même, depuis que nous sommes dans ce procès en 2011, nous avons toujours l'habitude, lorsque nous donnons des listes, de savoir que peut-être il y a certains témoins qui ne viendront pas. Et c'est pour ça qu'il y a eu cette pratique de mettre parfois des témoins de réserve. Eh bien, je note que pour l'accusation, il y avait des témoins de réserve dans, dans la liste initiale, mais ce n'est pas eux qu'ils demandent aujourd'hui de faire venir. Il y avait au moins un témoin de réserve sur le rôle des accusés. Ce n'est pas, eux qu'ils demandent. Dans leur motivation, ils indiquent aussi on est d'autant plus motivés à faire venir deux nouveaux témoins qui parlent essentiellement de Kyusampan, parce que notamment, il y a M. Tet Sambat qui ne va pas venir témoigner. Je sache, Tet Sambat, jusqu'à preuve du contraire, a toujours été mise en avant par l'accusation plutôt pour parler de l'accusé Nyon Chia l'accusé Kyusampan. Donc ça encore, c'est un élément supplémentaire qui démontre que ce que l'accusation vous demande aujourd'hui, ce n'est pas un remplacement, mais c'est des témoins supplémentaires de dernière minute. Et on ne nous donne aucune explication de pourquoi cette demande n'a pas été faite au 1er septembre 2016. Et là, le premier témoin demandé par l'accusation
au paragraphe 5 de sa requête E452. C'est un témoin dont la déclaration écrite a été demandée en admission par l'accusation le 6 mai 2016. Ça, c'était par requête E319-46. Le PV a été admis le 29 juin 2016 par votre décision E319-47-3. Je rappelle qu'à l'époque, lorsque nous étions opposés à cette admission au PV, parce que, et là c'est quand même un point important de souligner, nous nous opposons toujours sur le principe à devoir toujours faire de l'instruction en cours de procès et encore moins à faire de l'instruction en fin de procès. Mais en tout état de cause, lorsque nous avons marqué notre opposition, et ça c'était mon confrère qui nous a mené à l'audience du 23 mai 2016, nous avions dit, mais si le procureur estime ce témoin aussi important, pourquoi il ne demande pas sa comparution? Et ça, c'était le 23 mai 2016, avant le délai du 1er septembre 2016. Et là, l'accusation aurait pu demander la comparution de ce témoin à cette époque-là. Il ne l'a pas fait, malgré le fait que nous ayons attiré son attention dessus. Ils ne l'ont pas fait. À cette époque-là, il n'avait pas l'intention de le faire venir. C'était pas sur la liste et à cette époque-là, il ne savait pas quels allaient être les témoins appelés sur le rôle de Kyu Sampan par la Chambre. Deuxième témoin, PV E3-10-751, demandé par l'accusation au paragraphe 6 de sa requête. PV d'admission demandé le 25 juillet 2016. La requête est E319-52. Et là, on notera qu'il avait été demandé sur les purges, ce témoin. L'admission de ce document a été effectuée le 23 novembre 2016 par décision E319-52-4. Dans les deux cas, puisqu'ils avaient demandé l'admission dès le 25 juillet 2016, là encore, l'accusation avait toute latitude de demander la comparution de ces témoins à la date délai que vous aviez fixée du 1er septembre 2016. Ils ne l'ont pas fait. Donc aujourd'hui, venir nous présenter les choses en nous disant mais c'est parce que il y a des témoins qui ne sont pas venus que vous demandez en remplacement. À la date que vous avez fixé les documents, si vous avez estimé que c'était aussi important, ils auraient pu le faire dans le cadre du délai que vous avez fixé. On a longtemps parlé de la longueur de ce procès. Récemment encore, l'accusation nous expliquait que, pour la première fois, nous avons un document de 1921, on pourrait considérer comme un original. Personne qui a témoigné sur S21 n'a eu l'occasion d'être confronté à ce document. On nous dit que ce n'est pas nécessaire de les appeler, mais il n'y a pas de problème. Le 13 décembre 2016, on peut demander la comparution de nouveaux témoins contre M. Kyu-Sampan sur le rôle des accusés. Alors qu'on avait ces déclarations bien avant le délai du 1er septembre 2016 qui avait été fixé par la Chambre. Il y a un moment, il faut savoir être sérieux, et il y a un moment, il faut que la Chambre montre qu'elle n'est pas là pour, réparer ou aider le coup-procureur qui n'a pas fait ses diligences au moment où on aurait dû le faire. Donc nous opposons vivement à la comparution de ces deux témoins. Je ne sais pas ce que la Chambre va décider. En tout état de cause, je tenais à reparler et votre mémo de août 2016 parce qu'il me semblait que les choses avaient été clairement dites. Et je tenais également à rappeler peut-être un peu longuement, mais c'était important parce qu'on nous parle toujours de dilatoire du côté de la défense. C'est important de montrer aussi ce que fait l'accusation. Et j'espère que la Chambre, dans sa sagesse, respectera les principes qu'elle a évoqués dans le cadre de son mémo. Et j'ai oublié peut-être de mentionner, je n'ai pas répondu sur la question des documents. L'équipe de aura des documents à présenter sur le rôle des accusés plus généralement, puisque c'était, il me semble, ce qui avait été indiqué à plusieurs reprises par la Chambre,
notamment dans un mémo E315/2, le fait que les documents relatifs à la politique nationale auraient plutôt intérêt à être présentés dans le cadre du segment sur le rôle des accusés. Donc, nous avons vu President, thank you. Judge Lavange, you may not proceed. Just une remarque pour laquelle peut-être notre guise pour réagir. Je note, sauf en ma part, que les deux témoins ont été les auditions ont tous les deux été entendus par les parcours des constructions. Accusation tardive, nous n'avons pas besoin de contre-interroger sur ces questions du rôle de l'accusé, puisque par définition, en droit, vous n'allez pas pouvoir utiliser ces éléments. Donc, c'est très clair, en droit, si vous ne faites pas droit à la demande tardive des co-procureurs pour rattraper encore une fois sa preuve, bien non, sur ce point-là, nous n'avons pas besoin, puisque vous n'allez pas pouvoir l'utiliser contre M. Cossampan dans le cadre de votre délibération. President and the defense team for Mr. Nunjia, you may now take the floor. Yes, Mr. President, we have a few remarks to make in response to the request. First of all, to get that out of the way, as always, we will not be presenting any key documents. We have not done so since that particular hearing in August 2015, and we will not change our position. And of course, we will also not react if the prosecution now chooses to present documents because the Khmer team wishes to do so. Second point is in relation to the request E452 last segment, the role of the accused. Mr. President, on various occasions during testimony within this segment, we have expressed strong surprise as to the reasons for calling these witnesses that have so far appeared in this particular segment. On many occasions, we have completely failed to see why called witnesses, summoned witnesses, really have anything to say at all about the role of the accused. Many witnesses were asked questions about all kinds of other subjects apart from the role of the accused. And it seems that this role of the accused segment is a sort of leftover residual category sort of segment. That is at least what we observed. And the same, I have to say, goes applies to the two witnesses that the prosecution now at the very last moment wishes to examine. Because the first witness is someone who was in charge of mobile forces in Sector 1. He is a
low-ranking cadre really cannot possibly have anything intelligent or worthwhile to say about the roles of the accused. The only reason why he potentially could be interesting and why we might ask questions to that particular witness is because he was the nephew or cousin of number two of the Northwest Zone. Rebellious and treasonous activities, especially in the Northwest Zone. This would be the cousin of the native might have additional information that would concern our arguments. Having said that, let me then immediately also refer to the following. If the chamber were to decide to grant the prosecutor's request and dismiss all the very relevant arguments of the Khmer, then we would like to point out to the following. There are two audio files on the case of interviews, containing interviews of Hing Tiêu by Steve Hedder. One of the interviews has been partially transcribed, all laid down in document 3/09. However, the other audio file, which is interesting to the Nguyen Chia defense team, is the audio file There is also the interview with Hing Tiêu, moving now to that second witness, also that second witness proposed by the prosecution for Mr. President, Mr. President, if I may contrast strongly with the witnesses that we have requested for this segment, the role of the accused. The prosecution is complaining that only half of their requested witnesses have been summoned. None of our witnesses in relation to the role of the accused have appeared. We thought that our request for the Tune brothers, Tune Chun and Tune Prasit, their evidence would be very important. We have completely given up hope that you will call
most important witness for this segment, Mr. President, that's all that I wish to say at this moment. President, co-prosecutor, please proceed. May I respond? I didn't hear a translation. Thank you. Thank you. Your Honors, first of all, the in regards to Q Somphan's arguments, the request for these witnesses is based on interviews that occurred after the start of the trial, after the prosecutors submitted their list of witnesses. The WRIs, the prosecution requested before the 1st of September deadline. The issue here is not the admission of documents and WRIs, it is testimony. And as explained in our motion, we believe that these additional witnesses are justified by the several witnesses listed in paragraph 3 that we only learned this month would not be able to testify in paragraph 3 of our submission. Also, I note, listening to Q Somphan, they have stated, which we agree with, that the passages related to Q Somphan and his role are limited, are very brief in the two WRIs. So they have not explained in any way why the timing of the request would prejudice them. They have not said why they would be unable to be prepared to examine these witnesses or how the timing of the request prejudices them in that we're obviously talking about them coming next month, and they would have plenty of time to prepare their examinations. In regards to Nun Chea's arguments, first of all, it's interesting that while Nun Chea says that witnesses in one segment, role of the accused, should not be cross-examined about other matters relevant to the trial, they've indicated they would intend to examine the witness about a matter that we've said consistently, Nun Chea has failed to show any relevance to the trial at all, and that is his claim of eternal rebellion justifying the mass murder of thousands, tens and hundreds of thousands of individuals. So that's in. We will not object if he examines the witnesses on that because it simply doesn't hurt us. It simply doesn't help his case. Your Honor, on the other matter, I want to make clear just one thing, my position on the Supreme Court judgment and the issue of Heng Samrin. What they said is that it was an error not to request his to find out if he was willing to testify. And I would urge Your Honors, in speaking on my own behalf, I have not, my co-prosecutor is not here with me this morning, that Your Honors find out if he is willing to testify. I think he'd be a fantastic witness for the prosecution. I absolutely no doubt about that, given the information that we know he said in previous interviews. And I would urge all witnesses to cooperate with the court
and help bring to light the horrible history and truth about what happened to the Oui, merci, Monsieur le Président. Je voudrais sûr d'avoir bien compris les demandes de faits ou les observations de M. Vinon. Si l'accusation ne comprend pas pourquoi ជួយដល់អង្គជំរះក្នុងការទទួលស្គាល់អំពីផលប៉ះពាល់ផ្លូវចិត្តជាក់ស្ដែងដែលទទួលរងដោយដំណឹងរដ្ឋប្បវេណីនិងអាចជួយដល់អង្គជំរះក្នុងការទទួលស្គាល់គម្រោងសំណងដ៏សមស្របដែលនឹងអាចបង្ហាញដោយថាមិត្តវិនមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋប្បវេណីដើម្បីឡើងវេទិកាជូនទៅថាមិត្តវិនមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋប្បវេណីដើម្បី
bằng hai ở đây dùng khép nơi xâm nào xong bậc luôn xong chơi mà. Merci, Monsieur le Président, et bonjour à tous. Vous avez, je crois, parfaitement résumé notre requête d'admission d'un nouvel élément de preuve sur la base des règles 87 du règlement intérieur. Ce document a donc été accessible le 23 novembre 2016, après la date du 1er septembre qui est mentionnée dans les mémos évoqués par notre consoeur tout à l'heure, les mémos E. 421/4 et E 421 de la Chambre. Nous souhaitons donc voir admis un document qui est une appendice à la deuxième édition d'un rapport de DICICAM dont vous avez donné le titre, Monsieur le Président. Ce document s'appelle, et je vais le citer en anglais parce qu'il n'est pour l'instant disponible que dans cette langue, donc en anglais. The mental health outcomes resulting from crimes committed by the Khmer Rouge regime. Donc ce document nous paraît particulièrement pertinent puisqu'il fait un lien entre les préjudices psychologiques subis et le dossier qui nous occupe aujourd'hui, c'est-à-dire le dossier de deux. Ce document nous paraît fiable puisqu'il émane d'un laboratoire particulièrement réputé, puisqu'il s'agit d'un laboratoire qui dépend du département de psychiatrie et de sciences comportementales de l'école de médecine de l'université de Stanford. Notre requête nous paraît diligente puisque nous avons été informés de la publication de ce rapport par une newsletter envoyée par DICICAM que nous avons reçue le 23 novembre. Je précise à la Chambre et aux parties que nous avons sollicité la traduction de ce document en Khmer et que l'unité de traduction nous a indiqué que la version en Khmer serait disponible la première semaine de janvier. Et puis, pour finir, ce document nous paraît particulièrement pertinent pour nos demandes concernant les réparations morales et collectives que nous ferons à l'issue de ce procès dans les demandes finales sur les réparations. Désolé, le mot vient en anglais. Et donc, c'est particulièrement pour cela, pour permettre d'aider la Chambre à apprécier le caractère approprié de nos demandes de réparation que nous souhaitons voir ce document admis. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Your Honor, we believe the request is well founded and supported. Yes, Mr. President. We have no observations to make in respect of the timing of the request. However, we do have a few things to say about the content of the request. It's a complicated report. We have a report. One year ago, by Stanford WSD, Handa Center for Human Rights, Stanford WSD, regarding the 001 judgment
However, it is supposed to be a very good report. Clinical research and empirical research. The people involved in drafting this report were able, on the basis of written records of testimony, to make all kinds of far-reaching conclusions as to trauma suffered by the various civil parties that testified. And one thing, and maybe that's because I'm only a simple lawyer, as I said yesterday as well. I fail to see how it is possible for any clinical research or any person or anyone with a medical background to make all kinds of far-reaching conclusions on the basis of what they see in court or what they read in transcript. I see no evidence whatsoever of any of the people involved in drafting this report and actually having spoken themselves to civil parties. So on that basis, I cannot say that this report Pas d'observation du côté de l'équipe de Q100, Monsieur le Président. Une courte réplique, Monsieur le Président, si vous m'autorisez à la défense de parce que mon confrère me semble faire Seems a bit awkward.
Khmer kitha awai da me sak me tvi do muk damnang dam dang rot vi ni thvue nang che rueng chamlai na. Monsieur le président. Lobthien. En réplique pour que ce soit noté dans le procès-verbal d'audience, les remarques de notre confrère sur notre supposée position sur Monsieur Lemkin me paraît complètement déplacée. Donc, ប្រឹកមិញដាក់ពាក្យថានេះហើយអង្គមានរងយកមតិយោបល់ទាំងនេះទៅពិនិត្យពិចារណាចេញដីសម្រាប់លើសំណើនេះឆាប់ៗបំផុតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានសួស្តីលោកសាក់សី 95 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញណាបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសំរុបសម្រាប់ដែរហើយឲ្យមានប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10 និង 20 5 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការសម្រាប់សិនចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ